Jumlah penumpang nang berangkat melalui bandara di Provinsi Kalimantan Selatan pada bulan April 2020 sebanyak 22.872 urang atau terjadi penurunan sebanyak 77,85% dibandingkan dengan jumlah penumpang nang berangkat bulan Maret 2020 nang berjumlah 103.269 urang. Jumlah penumpang nang berangkat melalui bandara di Provinsi Kalimantan Selatan pada bulan April 2020 sebanyak 22.872 orang atau terjadi penurunan sebesar 77,85% dibandingkan dengan jumlah penumpang nang berangkat bulan Maret 2020 nang berjumlah 103.269 orang. Kepala BPS Kalimantan Selatan, Diah Utami, wayah jumpa media melalui live streaming tengah hari Selasa 2 Juni 2020 memadahakan, penumpang nang berangkat melalui Bandara Utama Samsudin Noor pada bulan April 2020 sebanyak 21.846 orang, terjadi penurunan sebesar 77,58% dibandingkan dengan jumlah penumpang bulan Maret 2020 nang mengangkut 97.444 orang. Pada Bandara Gusti Syamsir Alam Kotabaru, jumlah penumpang nang berangkat sebanyak 203 orang atau turun sebesar 93,10%. Bandara Bersujud Batulicin, jumlah penumpang nang berangkat sebanyak 823 orang atau turun 70,98% dibandingkan bulan sebelumnya. Sedangkan Bandara Warukin Tanjung pada bulan April 2020 kadada penerbangan atau tutup selawas pandemi virus corona. Menurut Diah Utami, penumpang nang datang di Bandara Utama Samsudin Noor pada bulan April 2020 sebanyak 16.566 orang atau turun sebesar 83,73% dibandingkan dengan jumlah penumpang nang datang pada bulan Maret 2020 sebanyak 101.822 orang. Penumpang ke Bandara Kalimantan Selatan demikian juga, yaitu untuk April 2020 itu sebanyak 17.587 penumpang. Sehingga kalau kita bandingkan dengan Maret 2020, bisa kita lihat bahwa terjadi penurunan sebesar 83,7%. Karena di Maret 2020 sebanyak yang datang ke Bandara Kalimantan Selatan yaitu sebanyak 107.919. Jumlah penumpang nang datang pada Bandara Samsudin Noor turun sebesar 85,97%.